قعدتش بزاف، ها ما قعدتش بزاف. Un mois à peu près. Un mois à peu près. انا je stresse، راني نستريسي فيها تاع آيا وشحال قعدت، واش قعدت، كتباني وراك. لا. Coucou. Les gars, c'était juste pour vous dire que docteur هاي كانت عندها une page، parce que كاين des gens بزاف راح تتلف لهم vu que كاين deux pages عندهم les mêmes noms، كاين اللي طاقيتها واللي موالف نطاقيها. La page هذيك راحت لها، bon، c'est le mot de passe، حكاية طويله، l'essentiel راحت لها وكان دايرة فيها un concours، وهو ما راحتلاش، ما غلطاش الحال كي راح لها ال compte، غادا الحال على جال le concours وكاين ناس اللي participaw et tout. Donc واش دارت؟ راهي عاودت un autre concours عندها في la page انستغرام. روحوا participez et cetera، باش bon les cadeaux راح تلقاوهم في la publication. Donc نحط لكم la publication، دخلوا و participiw هكذا au moins pour récupérer les gens اللي كانوا في la page انستغرام الاولانيه. تقول لهم؟ Merci. Ciao. Bah écoutez, je vous expliquerai après, je ferai un reel sûrement نفهمكم واش صرا, mais c'est toujours le même compte, la même personne, c'est juste que le deuxième compte, en fait, il y a ma photo. Donc هكذا باش تعرفوا بلي c'est le nouveau compte. هذه هي.